Bugün kişinin alemin bişleri Dilan Show'da ortağa şağırayın sizlerden kürmet koşumetleriniz ben. Koşumet soğamız. That's a shut up, that's a shut up. Rahmet. Jastar dayınsızdar ma? Poddержка dayın ba? Dostlarınızga, kurdaslarınızga. Все, давайте стоя поддерживаем. Орнымыздан тұрайықшы, ана қыздар, жігіттер, орнымыздан тұрып, давайте. Бағанадан бері 4 сағат отырдыңдар ғой, болды жететін жар енді. Так, құрметті жігіттер, қыздар. Звезды... Жігітжан айналайын жаным, отыра түсін. Вот 4 ұл, 2 қыз жетеді бізге. Сен зрител бола тұр. Қыз жақтан бір бала шықсын. Жігіттерден біреуің отырдыңдар онда. Рахмет. Çö, ha? Tört çıgıttın bire onda otursun. Üçke üç bolsun deydi al. Ha? Çıgıt çaktan kızlar da. E men aytım o çıkkanı keldi endi nesimen. Hiç kim zasavlet etpeyim o. Ha? Хорошо, наша тұрадыр қазына төртеуін бірін нормал қайсысы нашар билейді, соны орнына билейсің сен, хорошо? Так, жігіттер, танысып алайық. Есімің? Ислам. Ислам. Арнұр. Арнұр. Аманжол. Аманжол. Мәди. Мәди. Айсәуле. Айсәуле. Аружан. Аружан. Так, Мәди бастайды ортаға. Жігіттер, қыздар, түсіндірудің қажеті жоқ шығар, иә? Өздеріңіз біліп жүрсіздер, көріп жүрсіздер TikTok'тан. Так что, сендердің хит болатын, звезда болатын сәттерің бүгін Асхаттың тойында келді. Дайынсыздар ма? Поддержка дайын ба? Ал, кеттік! Аха! Ой, бәрекелді, мәдей мала десе, ризамын кеш. Красавчик. Ислам! Жүрш, ой, ба, мен исламның стиліне риза болдым, нау, не деген татировка мойында. Так, исламға поддержка бар ма? Ал, кеттік! Иса! Бардым, бардым алыста. Ұнатып сені сүйіп қалғанда. Мойныңа таққан сенің моншағың. Дөп келісіп саған бәрі жарасқан. Шынар, ақырсам, шықпай үйімден. Біреу барма шығадын сендік көңілден. Сезімімді байламай сүйімінде ше. Шынын айтшы шынарау кімде көңілің. Шынарау деп шақырсам ше. Ей, одан ең бар ары қарасайшы. Біреу барма шығадын сендік көңілден. Сезімімді байламай сүйімінде ше. Шынын айтшы шынарау кімде көңілің. Ой, рахмет. Бір жақсы ұйықтайтын болдың ғой бүгін сен. Айсәуле, ма? Келе ғой. Ал, енді қыздардан көрейік. Айсәуле, кеттік. Ойбай, мыналар бір. Олимпиадаға жіберіп қадам қосып. Ал, кеттік. Башырып, мақлаш асыр. Ана кеда башырып, шайып асапир. Өтмәгіп тәмел бам, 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 бам. Поддержка қайда, қыздар қайда? Ал қана! Аха! Ассаған! Молодец! Ислам неге мен осыған шығармадыңдар деп отырған? Так, кел, Арнұр! Ой, бала. Өзіне қатты уверендарға ризамын негізінде. Арнұрға шабалақ бар ма? Дау кет. Жүгі ауыр дейді енді бір. Ал. Назар билейді қыздар қайдалай. Кеттік. Любой мұр мұзыға. Сен нарға, қыздар нарға. Балтар нарға, қыздар нарға. Мен нарға. Ой, ятсыз. Мен нарға. Стоп! Ой! Не істедің? Құртты ғой мынау бәрін. Айырдың дейді. Нені айырдың? Болды, осы жерде тұр. Қыздарға қошемет соғып қойыңыздар. Шоу балет Дилан.